on hommikul uskumatult ilus. Poleks sa saanud arvata, et ööga nii palju külmu tuleb. Et praegu hommikul näitas kraadiklaas miinus 10 kraadi isegi. Ja tänu sellele on puud mõnusalt härmas. Ja selline aur oli ka enne jõe peal. Aga kui ma seda kõik ette ei teadnud, siis ma ei olnud hommikul varaplatsis, vaid kui ma ärkasin, normaalsel ajal, kui päike oli juba päris kõrgel, siis vaatasin, et mõnusalt külm, et ilmselt jõe ääres saaks ilusid pilte. Et mul algab kool ka nüüd mingi tunni aja pärast umbes, siis oli just aega, et korraks jõe ääret tulla. Näitan ka. Siin isegi päike piilub uduloori tagant. Aga nüüd enam seda kõige ilusamat hetke pole. Et see päike ajas pärad suhu ära ka ja kerge tuul on ka. Aga mõnus on niimoodi koolipäevadel ka vahelduseks korra pillistama tulla, et ei pea alati nädalavahetusi ootama. Küll loengi pahas kohe algab, aga kuna ma leidsin nii ideaalse esiplaani, siis ma pean siit ruttu veel paar pilti teha ja siis loengusse minna.